Duta ini sedang libur kuliah teman-teman dan Om Duta ini mengisi libur kuliahnya dengan mencoba beternak burung cucukan teman-teman dengan sistem kandang gandung Like a bird on a tree Halo teman-teman semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semuanya, Om Swastiastu, salam memupudi dan salam Indonesia untuk kita semuanya. Oke teman-teman, bagaimana kabarnya teman-teman hari ini? Semoga selalu diberikan kesehatan ya, dan semoga segala hal baik selalu berpihak pada teman-teman semuanya. Amin. Tak lupa juga saya ucapkan selamat Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke 77. Semoga di HUT RI yang ke-77 ini Indonesia semakin Maju ke depannya Dan sekali merdeka seharusnya tambah merdeka dong Oke teman-teman Di video kali ini Saya kemarin Mudik di rumah bapak Dan di rumah bapak kebetulan Adik saya atau om Duta ini Sedang libur kuliah teman-teman Dan om Duta ini Mengisi libur kuliahnya dengan Mencoba beternak Burung curucukan teman-teman dengan sistem kandang gandum, nah, karena Om Duta malu ketika saya wawancarai bagaimana dia beternak burung curucukannya. Jadi, dia cuma bercerita kepada saya dan saya yang disuruh uh, untuk membuat videonya saja, karena dia malu untuk di video. Ya, menurut uh, Om Duta, untuk burung curucukannya, pejantannya dia dapat uh, dikasih sama Pak D, atau Pak D saya juga dari Purbalingga teman-teman sama halnya seperti burung curucukan saya yang jantan itu saya juga dikasih sama Pak Deha itu dan untuk betinanya Om Duta bercerita kepada saya katanya beli di uh, Online teman-teman di grup uh, online burung betinanya yang Om Duta beli di online tersebut uh, kata pemiliknya sudah pernah bertelur jadi Om Duta membelinya karena tidak perlu susah-susah untuk membedakan jantan betinanya kan karena sudah pasti dia karena sudah pasti dia pernah bertelur teman-teman jadi Om Duta beli kemudian dicoba ditanggarkan di rumah teman-teman dengan menggunakan kandang sistem gantung atau kandang gantung teman-teman menurut Om Duta sendiri dia menjodohkannya selama tiga hari teman-teman jadi selama tiga hari tersebut burung jantan dan betinanya cuman ditempel di e, menggunakan kandang gantung teman-teman ditempel satu sama lain teman-teman sampai di hari ketiganya ketika sudah ada tanda-tanda saling berdekatan atau sudah berjodoh kemudian Om Duta mencoba memasukkan burung jantannya ke dalam sangkar si betina teman-teman. Kemudian dalam pantauannya tersebut setelah dicampur kok e, kata Om Duta masih ada indikasi e, burung tersebut berantem teman-teman. Jadi Kemudian Om Duta mencoba memisahkannya kembali setelah dipisah dan ditempel lagi setelah kurang lebih atau Om Duta mungkin sekitar tiga hari lagi kalau nggak salah sudah ada indikasi berjodoh lagi teman-teman. Kemudian oleh Om Duta dimasukkan ke dalam satu sangkar lagi teman-teman dan di hari keenamnya tersebut burung tersebut sudah tidak berkelahi teman-teman sudah istilahnya sudah akur teman-teman. Untuk pakannya sendiri, saya tanya om duta untuk sistem ketika penjodohannya tersebut, om duta menggunakan uh, pakan hariannya seperti biasa ada fur, uh, kemudian ditambah juga ada ekstra puding ulat hongkong dan juga jangkrik. Dan kemudian uh, untuk buahnya, om duta ngasih uh, apel, apel merah dan juga sawo teman-teman. Menurut informasi yang saya dapatkan atau informasi dari om duta juga uh, bahwasanya buah apel merah dan juga buah sawo itu ter, uh, buah tersebut sangat baik sekali, sangat bagus sekali untuk penjodohan yaitu untuk mendongkrak birahi daripada burung terucukannya teman-teman informasi yang saya dapatkan juga kata om duta sih, om duta belum pernah melihat burung terucukannya uh, terpantau kawin teman-teman, tapi ketika saya uh, ketika saya sedang duduk uh, bercerita dengan om duta, kemudian bapak saya cerita kepada kami teman-teman katanya malah justru bapak saya yang melihat burung terusukan tersebut sudah kawin teman-teman jadi otomatis secara tidak langsung burung tersebut sudah jodoh teman-teman untuk material sarangnya om duta memberikan uh, material sarang atau tempat uh, untuk bertelurnya itu menggunakan sabut kelapa teman-teman atau tepes ya eh, tepes uh, separuh bulat itu yang diikat kemudian ditaruh di pojokan kandang teman-teman dan kemudian, eh, Om Duta dan saya sempat mencari material sarang berupa eh, daun pinus, teman-teman, di pegunungan daerah rumah eh, Bapak, teman-teman. Jadi, bisa dibilang eh, untuk peternak burung tersebut atau peternak burung terucukan tersebut, Om Duta memanfaatkan eh, material sarang yang ada di sekitar rumah atau di pegunungan daerah rumah Bapak tersebut, teman-teman. Kemudian saya bertanya kepada Om Duta, teman-teman, mengapa alasannya uh, Om Duta uh, mencoba menangkarkan atau beternak burung cucukan teman-teman. Dan menurut uh, penuturan Om Duta, uh, dia menangkarkan burung cucukan ya sembari mengisi waktu luangnya ketika libur kuliah teman-teman. Dan di samping itu juga Om Duta juga merasa apa ya? Merasa miris gitu teman-teman karena melihat di lingkungan sekitarnya sudah. Tidak ada burung terucukan yang bertep apa nah, jadi istilahnya sudah tidak lestari di alamnya atau sudah punah di lingkungan kami teman-teman. Jadi akhirnya Om Duta memutuskan untuk mencoba menanggarkan burung terucukan tersebut teman-teman. Ya kita doakan saja teman-teman. Semoga ada kabar gembira dari upaya yang dilakukan oleh Om Duta ini dalam mengisi waktu libur kuliahnya yaitu dengan menangkarkan atau beternak burung terucukan ya teman-teman. Kita doakan semoga ada kabar gembira dari sepasang burung terucukan tersebut ya teman-teman. Dan dari apa yang dilakukan oleh Om Duta tersebut semoga menjadi upaya-upaya kebaikan dalam uh, pelestarian khususnya burung di lingkungan sekitar kita ya teman-teman dan semoga kelak apa yang dilakukan oleh Om Duta juga dapat membuahkan hasil dan semoga juga Om Duta punya keinginan untuk akhirnya nanti bisa melepas liarkan lagi anakan-anakan daripada burung cucukan yang dia tangkarkan ya teman-teman terima kasih kepada Om Duta sudah menjadi bagian daripada pionir-pionir atau ujung tombak pelestarian di Indonesia sekali lagi terima kasih banyak pada Om Duta ya oke teman-teman saya rasa itu saja video saya kali ini khususnya bagaimana tentang penangkaran om duta itu penangkaran burung cerucukan yang dilakukan oleh om duta dalam mengisi waktu libur kuliahnya sampai jumpa di video-video saya berikutnya dan terima kasih sudah menonton ya panjang umur untuk segala hal-hal baik maju terus dunia konservasi di Indonesia salam satu hobi salam setari Ojo kesel dari Wangabi bye bye assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh i